Ay, pasabog. Tak makeup artist, NJ Alpino Hair and Makeup Artist. Sana all. Hi, hello, mga madi. So, adi kita yana ha, kuan, ha Color Home Studio, ha V&G, Tacloban. So, set up kami, mga madi. Kay yana nga adlaw, magkakaada kita hin photoshoot. Advance ini, mga madi, para ta aton 200K followers. Yan, syempre, kan Zoe birthday. Oh, birthday niya January, so kinahanglan advance gihapon na photoshoot. Para at least, diri na hassle, mga madi, pag-upload na la, kay andam na't mga pictures. So, andam na gihapon, mga madi, makeup. It siya na mi-makeupan, hi Zoe. Asya na, Zoe? Ha? Okay, madali la kay bata. So, kita't ikaduha kay medyo dako't arayuson. Ayan, ginsa-sanitize. Bunggan nga aton makeup artist, ginsa-sanitize niya it iya mga gamit. Di ba? Are you ready, Zoe? Imo photoshoot. First time mo, ano? Di ba? Ay, pasabog. So, tiya tema, Barbie Barbie. Barbie Barbie? Melody. Melody. So, adi na't kan Ate MJ, kuan, assistant, para tiya hairdresser. Ayan. Di ba? So, hiya, mga madi, it mag-aayos it aton buhok. Kay hi MJ, diri pa batikan it paghimo it buhok. So, kinahanglan niya hin assistant. Kita tak buhok, mga madi. Nagsabon ako yana, mga madi, hin bar nga sabon and Surf. Kay amo't sugo para kumapit it hairspray. So, yana, haggard ta't buhok, gurong-gurong kita. Di ba, Zoe? Ikaw siya nami-makeupan, ano? Kanina, Zoe. Ano tiya hairdo? Ano tiya hairdo? Like, curl lagi niya. Curly, pero ini nga curly. Down lang siya. Down lang. Okay, sure. So, ako, ate, ano't maangay akon? I-curly na lang. It's like, ano't maangay akon? Kung gusto, may pwede mo curl. Ay, yeah, sure. Ano pa sugad niya? Oh my God, go lang. Okay. So, shall we start? Oo. O, later na la, ano? Pwede ka mahuod. It's not na lang, how nagbibigay niya ako, nag-hair ako. Ah, okay, okay. Okay, well. Mapuknit ano ti ano? Para magsudlay kasi. Makarigo na lang niyan utro, magtutak buhok, masabon-sabon. Okay, paligbalin na lugod niya. Ano man extension? May naman extension kit na di ate. Ay, pangalit mo, no? Mamaya na ang laban. Mag-order man kita, ate. Ay, ma-video lapit. Lapit ko. Ha? Kahusay. Di pa nga drink. Damo pa. Damo pa? Oo. Anay, mabalik ako. Ay, MJ. Pasabog lapok. Sa mga madi, human na kita kaon. Continue kita, mga madi, magme-makeup na, ano. Human na kita hairdo, pero di pa to niya final. I-retouch mo pa ya? Ay, nabusog ako, lo. Di pa gud umigot ba? Duman. Kay malapok. Kay daw ko tap tiyaners. Adi Zoe man niya makeup, eh. Igi-hair na la hiya. Kita ligid nga ni. Kita ako na. Kita, boss. Ay. Kita din. Kita ako. Kita, boss.